Shalom amang inang hita saluhuna nani holongan di bagasan guarni Kristus Yesus nuaing sahat mahita tu jamita Evangelium jamita di hari Minggu tanggal 4 Juli tahun 2020 sana. Au Padita Herianto PM Pakpahan di channel YouTube Herianto Pakpahan anggiat berita nauli nahu pasahat tami bue merlapatan di nguluta si ganupari. Ada orang susah tita tu berita nauli jumolo mahita martangyang. Dameni debata na sumurung sian saluhu na roha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Kita saluhukna amanginang nani holongan turpu jamita di minggu palimahon dung Trinitatis imanatar surat di Markus biddu onom ayat onom B sahat di ayat 10 tolu. Markus onom ayat onom B sahat di ayat 10 tolu. Hujahama hatani tuhata. Laos diliati ma akahuta dinasaluati mangajari dungi dijauh nasa 12 jumonok dipukka marsuru nasida mardua-dua dilehon matu nasida huaso mamaksa akatod dinahodar jala di orai ma buanon nasida manang aha tutongad dalan manang roti manang hajut manang hepeng di hohospe da holan tukot alai dinggaddo marsipahatu hamu jaladang jadi pakyo muna baju-baju dua ninna los didokdo tunasida ia dung dibongoti hamu jabu disima hamu mian paima borhat muse molo adong isini huta naso olo majako kamu jaladang ditangihon hatamu tadi kok kamu mai laos pir-pir hok kamu ma nang orbuk nalohot di tot muna bahin panidangion tunasida jadi borhat manasida marjamita madokon paubah roha jala torobdo sibolis di pabali nasida lan nahacitan dimiahi gabe malum dibain ido yang go sahakna kita saluhukna nani hokop ni Tuhatta Yesus Kristus takasdo di bagasan nguluta si ganupari molo tapamana do persuruan ni Tuhatta sudidu hita di pasahat akatugas dohot tanggung jawab tapamana majolo persuruan ni Tuhatta nang tuaka sisiani molo tabering do persuruan ni Tuhani tuaka sisiani dibuhali do nasida dang holad disuruh sabing alai dibarade di babor hak do dan sida marhite aka strategi marhite nang poda marhite nang aka sipayon dakkola disuruh sabing apa tanda borhak mak alai tidak majo bohal na di pasah Yesus adong opak bohal na di pasah Yesus tu sisiani na parjolo disuruh merdua-dua halak timna solid merdua-dua halak jalan apa dua hon dilehon huaso mamaksa tod dinahodar jala patuluhon diorai mabuan manang aha soholan mar sipatu dohot baju-baju sada unang dua lai ikon sada do jalan apa paton
molo di bongoti nasida jabu ikut do di mana nasida jala takas muse asaborhat tu inganan na asing tidak majo pabu haleon ni Yesus tu aka sisiani molo tabahobar do tu pikiratta bah mulu di paborhat tu sada ulau persuruan bato tu ibu halimanian diperlengkapi masudi ibu magudang si panganon ibu magudang akka sinamuk manang hepeng dibuam manang akka baju-baju gudang ledang songoni naking nunga takas tajaha diturupuki balik sa Yesus mengajari nasida asa unang mabuani tang buay banun nasida hajut dang buay banun nasida hepeng dang buay banun nasida si panganon soholan si banun nasida ima baju-baju sapasang sipatu tentu rodo nang tu pikiratta do allangon nasida do pakyon nasida cukup dohurahlah baju-baju sapasangi contoh diajari Yesus do sisiani unang orientasi nasida holat tu pardaging iruna nama seta kasta bereng diturupukon alai ikon takas do orientasi ni nasida tu baju ni manang tu motivasi ni panggilan ni ikum marpos ni roha ala debata manariu jadi tak kolot tu si panganon tak kolot tu barabiton narik kok di perdagingon jadi ado nanaing taputik seturpu jamito perjolo diajari tu hitan waing naing maradi hita mangulahon persuruan tanggung jawab na di pasahat tu hatta mulu di rohatta tentu buido rupani disuruh tu sada ulawan pelayanan bah manang dohono tugas buano manian sudi buano manian diperlengkapi songna huluk naking alai Yesus mandok unang boa ni tang bui buano ni di tongan dal holat tukok ma holan baju-baju sada ma tang bui dua jala dok muse dang bui nasida mabuan roti hajut manang hepeng kita selalu na bui do dohono ta siak kajol maun manang dohono ni sisiani ada mungkin ni Tuhan alai ado tutu mulut tabereng persoalan dinguluon toropan do rupane alani perdagingon sohon sisiani rupanya dawe do rohon nasida ado langon nami Tuhan ado nang narikot pakyon nami di perdalanan dohot akka na asing alai diajari Yesus ma nasida mar panarihot do debata di tonga-tonga ni ngulu nasida unang holan memikiri perdagingon jadi om manang tuhita saluhu na muhado orientasi tanamangulun dakolas sebatas buai mangan dakolas sebatas mengalului hepeng dakolan sebatas go arta dakolas sebatas mengalului akasinamot di portibion lain marga no balga siani buhado hita mangulurap dohot Tuhani patuduhot tanggung jawab tasong natinopa amang inang hita saluhukna di profesi namaragami buhado hita mangulahu ni do dinggan manuaing persuron ni tuhata tuhita holan memikiri narikot tu daging guhita holan memikiri narikot tu si ubeod duhita holan memikiri narikot tu harta duhita totu buiro do honotta na memang itu na manguluan iko mangat do iko nadong hepeng do akan aja alai tuhat tamandok buhado
dang holandisi orientasi ta. Alai marhite aka tugas tanggung jawab profesi na pinasaha ni tuhata tu hita boha hita memikiri hinauli ni perkarejuani ulau ni asa gabi bagian ni persuruan ni debata. Dilihat tuhata do tuhita nang huasok kemampuan jala buedo honota dilihat do nang dihita songon pajuon ni tuhani tiragam ni ulau ta bohado hita makilala pekerjaan ulau nadingkan na pinasaha ni tuhani gabi bagian ni pajuon bagian ni persuruan omanuaing anaing dohonon na tu hita ganuk atong tahaburjuhon ma di ragam ni ulota profesita manginang buka hita marposni roha di tonga-tonga ni nguluton radi hita bertanggung jawab hita mengulah ni jala molotaida do rupani sai di patudu tuhatta do nang di tonga-tonga ni nguluton dalan boha ita asa bulas marhobas asa dinggan ulautai tentu molonga bertanggung jawab rupani di bait Tuhan itu cara mengurubi kita ringkas mah hita marhobas ringkas mah marhobas ringkas mah melayani di huria di masyarakat marsiajar hita mencukupkan diri kumana masyarakat puhado hita makalason na pinasaha ni tuhata nuay makamulatihon na pinasaha ni tuhata nuay rikod do nang di tonga-tonga ni nguluk kape tim manajemen dakolan julo sabing dakolan di patuba sabing ale rikod do tim so naking bolo di turpu kota ja adong timna marsi dua-dua kono dong dongan. Jadi di huria PHP dan buah hita mengulau sendiri. Iku rap do perhala do aka bangulan ni huria full timer rupani memikiri dia ma pakobasion na di bahobbar tu pajuon ni tuhata. Pakobasion na marlapatan buih i rupani gabi mararga di tonga-tonga ni nguluta. Hita saluhukna di bagasan jamiton na baduahon dihirim tuhata matu hita nuaing buhado hita makilala di tonga-tonga ni nguluton molo disuruh hita marbarita nauli pos rohatta di panarihon ni tuhata marpos ni roha. Jadi misi pelayanan na impossible menjadi possible. Nah so mungkin tirohatta alai di bata mungkin. Dan mungkin bui mengulu angosong salang. Dan mungkin tuhoron sesuatu angosong perrepengon. Mulai secara harafiah rupani. Tapi kiri. Alai neng duhonon na mohado maka porsiai huasoni di bata. Jujur do di tonga-tonga ni nguluan rasa khawatir ganggu ni roha mabiar hita mabiar dang mangan mabiar dang sikola geleng mabiar dang kudia geleng mabiar rupani akan nariko di ngulun dang dapok na sudi. Tapi mudah-mudahan au pe sudi hita nato mangi hujamiton molo di tonga-tonga ni nguluton sadar tidak sadar hita akan disuruh holani nanang tayingot dang pasobuon ni tuhata ita. Tuhan tidak membiarkan kita kelaparan. Tuhan tidak membiarkan kita kekurangan. Kalau memang kita yakin atas kuasa Tuhan di tengah-tengah kehidupan kita. Marposni roha di panarihonon ni debata. Kita saluhukna molo taida do nang dinguluon
Bui di rupa ni adong akka na manulak na sumajakon akka na poso ni debata parbarita na uli na perpudi na patuluhon neng dohonon na tuhita unang ulo hita manulak parbarita na uli. Basa saya dong manulak akka parbarita na uli. Basa rupani saya dong akka na sumajakon kana poso ni debata marhubas di sadahuria alani salana do alani pangalahon na orang dinggar rupani alana sosongon na dirohatta do na roy dia do tuhatta neng menugihok kita tinggal non ta pergumulhon amang ina unang murah-murah hita manulak perbarita nauli alanang pas dirohatta dak sikok song na dirohatta tatulak adang dihami apa saya pedita nami apa saya bibil pro nami apa saya guru nami apa saya uluan nami tiko juta pergumulhon suku-suku nuaing huriat tadu huriai mulu behita nuaing paulihon hepeng ta paulihon mulu memang ta tong do huriai hurian ni debata takas do unang gabi hita menghumi akan aposo ni debata tapi ring jorupani isi huro wahitaon naso merdosa dang nama dok gabi ta legal hon akka hasalan gabi ta jakkon tapalowas akka dosa daw alay nang ngajaran itu hatta hita buhado nang ditonga-tonga ni nguluon asa ruas ni huria unang manulak perbarita nauli manangise na manulak perbarita nauli rajumatta do na manulak hata ni debata do mana di si manangise na manulak akan aposo ni debata rajumatta do na manulak Tuhani do mana di si dang naman dok na poso ni debata Tuhani daw alay amang inang mudah-mudahan marhiti turpu jami tau tabereng marupani tapadimu marupani tapauli rupani mula dong na orang sikop di rohatta di tonga-tonga ni huriai adong na orang dinggan taida di tonga-tonga ni huriai boha hita mabain akka na duminggan lau pauliulihon masay koras do atau pengoton akka na so olom majakon perbarita nauli didok Yesus tadi kok kamu may las pir hok kamu manang orbuk na lohot di tot muna tinggalhon ma jala unang paksahon diri dang mura nian amang inang nagabi na poso ni debata dang mura mangulahon tanggung jawab di tonga-tonga ni huria dang mura mangulahon akka pemimpin di tonga-tonga ni akka pemerintahan dang mura alay tu hatta marguguy hok kita barita hok katai baritahon hasitonga ni baritahon pakubasion ulaon na ring gani ay dilehon do nang dihita sa dehuaso song di bibilon atar surat di turpuktay na king dilehon huaso pabali sibulis yala dilehon nang huaso pamalupon labatan na disi dilehon debatado dihita kemampuan laho makubasi doho denggan dileho bisuk laho mamikiri akan nomuli di tonga-tonga ni ulauta dilehon hapistaran laho patupahon akan naduminggan di tonga-tonga ni perkari juata limar gugu mahita tabaritahon hasitongan ni hata ni tuhatta tabu hali ngulutta tabu hali nang dirita asa borhat mahita memberitahon hatani Tuhani amin martangya kita mulai Tuhan di barita nauli na kutangi hok kami parbisui hami azari hami makangulu hok katam asa targoar hami akka naposom akka nasinurum ikon uludo hami mangulahu persuroni
Ikon ulu do hami memaritahon hasitongan ni hatang. Unang luas ganggu rohanami Tuhan. Unang luas biar ni rohai gumogo makulibi asini roham. Pargugui hami. Lahu mangulahon akka parsuron. Jala azhari hami Tuhan. Lahu makalason. Akka parbarita naulina marhobas di tonga-tonga ni huriam. Ilau kodi hami kemampuan. Lahu marhobas mangula. Alani hubai kami maakaulau nami. Pakubasion nami. Somon bagian ni parsuron. Marhiti Yesus Tuhan. Jalo tangiang nami. Amin.